Paham Qadariyah, Teungku? Sudah. Di Qadariyah bandum buet bak ureuëng. Itu Qadariyah. Droe buet, buet ureuëng. Antai deuh ureuëng peubuet-buet. Antai tangieng ngon akai pih ureuëng peubuet-buet. Nyan Qadariyah gitu. Ka. Di Qadariyah, nyan nyang peubuet-buet nyan seucara akai saboh, ureuëng. Jeuet buet bak ureuëng. Keumudian nyan buet nyang kana soe peujeuet, ureuëng. Nyan Qadariyah. Dia lus di keunan Jabariyah bakri, peujeuet buet Tuhan. Nyan nyang teungoh jeuet buet soe peugöt, Tuhan. Bak soe jeuet buet nyan, bak Tuhan Teungku. Akai. Di Ahlussunnah pat Teungku, peujeuet buet Allah, buet nyang teungoh jeuet Allah peujeuet, teutapi seucara akai deuh buet bak ureuëng. Ha, nyoe Ahlussunnah. Lé ureuëng seucara akai deuh buet bak gobnyan. Peue teuma nyang deuh Teungku? Peujeuet nyang deuh, peue peuneujeuet nyang deuh Teungku? Peujeuet na deuh. Peujeuet na deuh. Jeuet na deuh. Hana Teungku. Jeuet hana deuh. Peujeuet hana deuh. Peuneujeuet deuh, ha? Allah Taala peue tugaih nyan? Peujeuet, ka habéh. Nyan nan Allah nyang peujeuet hana deuh, tiga Tuhan ngon nyang jeuet hana deuh, peue cit nyang deuh? Peuneujeuet. Ha, alam ka deuh, ureuëng ka deuh. Mantong ka deuh soe ceumeucue Teungku. Nyang peujeuet ceumeucue? Tuhan. Barang nyang ka deuh bak jaroe seupôt. Jaroe Tuhan, jaroe ureuëng. Seucara akai, soe cok atra lôn, bèk tanyong bak lôn Tuhan. Ipatéh. Bèk ka peugah Tuhan barang bak jaroe droe keu lôn kalon. Kan Teungku? Ha, meunyoe nan, huköm kon bak jeuet buet. Pakri cit huköm bak buet nyang ka jeuet. Kon keunong huköm bak jeuet buet, keunong huköm bak buet. Contoh, keunong hareuem kon bak patéh binatang, nyang hareuem pajoh bak binatang nyang ka maté. Nyoe, maté leumo na hareuem? Hana, pajoh leumo maté? Nyan, kalon. Pungo ureuëng na wajéb seumayang? Pungo ureuëng Teungku. Wajéb ureuëng pungo? Nyan. Ka peuli. Nyan guna huköm Teungku. Ha, nyoe Ahlussunnah Teungku. Jih ban Jabariyah, nyoe ban Qadariyah. Geutanyoe bak tapike antara ureuëng pungo ngon pungo ureuëng saban Teungku. Leumo maté ngon maté leumo saban Teungku. Karena nyang peujeuet buet nyan Allah. Meunyoe nyang peujeuet buet nyan Allah Taala, geutanyoe seumayang, pakon geutanyoe meurumpok pahala Teungku? Ha. Pakon keu jeuet geutanyoe nyang meurumpok pahala, padahai nyang peujeuet seumayang Allah. Kan keudeh wawoe Teungku. Nyan lé peusabe bèk keu lôn desya karena nyang peujeuet lé Tuhan. Beujeuet, pahala bèk keu gata Teungku. Pakon nyan nan neubi pahala lé Tuhan bak buet taat karena bak ureuëng nyan deuh taat. Neubi desya bak geutanyoe peubuet maksiet karena bak geutanyoe deuh salah. Nyang peujeuet Allah meunyoe nan, buet Allah hana deuh. Allah peubuet hana deuh. Nyang deuh asar. Peurunoe teuk tanyoe beuet, kudrah iradah na bak Tuhan. Dan dua boh sifeuet taksir. Ho taklok kudrah iradah? Bak mungken Teungku. Ha, meunyoe nan, kudrah kadim, iradah kadim, beukas kudrah. Ha. Beukas kudrah. Baru Teungku. Ha. Nan meunyoe beukas kudrah pih kadim. Sama dengan bak kayèe pih kadim, karena bak kayèe Tuhan peugöt Teungku. Ha, nyoe panyang that nyoe troh tingkat nyoe Teungku. Sudah.